эһээлэр. Мин эһээм ветеран сэриини кыайбыта, өстөөҕү кыдыйа Берлини ылбыта. Мин эбээм ветеран сэриини кыайбыта, түннэри үлэлээн сыратын биэрбитэ. Эһээлэр, эбээлэр эйэлээх да дьоннор, эйэлээх олоҕу аҕалбыт дьоруойдар. Эһиэхэ анааммыт эҕэрдэ этэбит, бу кыайыы былааҕын күөрэччи тутабыт. Сэрэ буолбатын, хаан бахсылбатын, сиирэн көхсүргэ, өр чэргэ, үүннэ чээчэри, турдум күн сирэ, Суох буолун сэрии, суох буолун өлүү, туругур эйэ, эйэ-эйэ, эйэ-эйэ. Өрүнэ тур, өргүйдү тур, эйэ дьол иһин, дьол көрөммүт, бар дьоммут, бука барыта. Суох буолун сэрии, суох буолун өлүү, туругур эйэ, эйэ-эйэ, эйэ-эйэ. Улуу Кыайыы 76 сылынан уоттаах сэрии ветераннарыгар, үлэ, тыыл ветераннарыгар, сэрии кэмин оҕолоругар, үүнэр көлүөнэ аатыттан сүгүрүйэн тураммын эҕэрдэ хоһооммун тиэрдэбин. Сэрии оҕолоругар 1991 ыар сурах этиннии эппитэ. Тыын тыыҥҥа, хаан хааҥҥа синэ биир эр дьону сэриигэ тиэрпитэ. Сэриигэ дьоннорун атааран, ыраахтан далбаатыы сайыһан хаалбыттар эбээлэр, эһээлэр, кыамматтар, соҕотох ийэлэр. Оҕо саас үөрүүтүн билбэтэх, дьэрэкээн таҥаһы кэппэтэх, тыылга хаалбыттар оҕолоро, кинилэр сэрии оҕолоро. Уос сэрии суоһаабыт сиригэр ыарахан үлэҕэ ынчык кэм Уот кураан салаабыт сиригэр тотору билбэтэх аччык кэм сэриигэ охтубут буойуну истибиттэр эһиги буолуоххут сут кэмҥэ аччыктаан өлбүтү көрбүттэр эһиги буолаҕыт хаанын саппышыныы кыайыы кыттыспыт сэрии оҕолоро эйэлээх олоҕун тутууну түстэспит Сэрии оҕолоро, эһиги ааккытын ааттааммыт, үйэлэр устата саныахпыт, албаннаах ааккытын ааттааммыт, чиэстэммит, үрдүктүк тутуохпут! День Победы! День Победы! Ытыктыыр киһибит, биир дойдулаахпыт, буойун учуутал, сэрии ветерана Иван Михайлович Павлов сүүс сааһыларынаммыт тыл хоһун күрэх кыттыылааҕа, Чуораанчык уһуйаан иитиллээччитэ Артур Мухабыновы төрөөбүт дойдум барахсан туохтан да күндүгүн биһиэхэ ийэни аҕаны санатан истиҥҥин, чугаскын сүрэххэ биһиэхэ бэлэхтии буолбуккун Эрэлээх халлааммын күөх дьылҕабын, оҕо саас анньыылаах кырдалын, ойор күн уоскубат сыралын, күндээрэ сандаара күөх сааһа, күн сири күндүтүн санатар, бугурук сараллаах сэмэн муннуга, хатыыга такайар, көмүскэ сууламмыт күһүнү кэрэни сэргииргэ үөрэтэр, тымыраан тымныылаах кыһыны Тулууру, тулууру иҥэрэр, төрөөбүт дойдубар тапталын тылынан тиэрдибит махталын өрөгөй тойукка кутуллан, өксүөнү, чысхааны туоруохтун. Это праздник с сединою на висках, это радость. слезами на глазах. Кыайыы күнэ уруй айхал буолуохтун, эйэлээх олоҕу бэлэхтээбит кырдьаҕас буойуттарга. Кыайыы күнүн уруйдаан салют уота күлүмнүүр, ураахыһыы дуорайар, ырыа кыйык дьиэрэйэр. День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот день Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках.